Kaixo y bienvenidos un día más a nuestro programa. Hoy estamos aquí para explicaros el porqué de mis paseos por el monte. Así que asegúrense los cinturones y buen viaje. Bueno, el principal motivo y el más importante de que me guste venir a pasear por aquí es que, claro, después de 5 años en Londres, viviendo en una gran ciudad, uno está un poquito harto, ¿no? Y también que, bueno, llevaba casi 20 años fuera de mi tierra y volver a pasear por estos lugares en los que solía andar antes, por estos bosques, por estos montes, pues me resulta algo mágico, ¿no? Volver a estar por aquí, casi irreal, vamos a decir. Aquí uno tiene tiempo de, bueno, de estar consigo mismo, de pensar en todo tipo de cosas, ¿no? Cómo va tu vida, lo que tienes que hacer, preparar cosas para el futuro, tus planes, y siempre, pues, desde la tranquilidad, ¿no? Y la paz que da, pues eso, estar aquí en el bosque, simple y llanamente. Y ahora simplemente una muestra de toda esta belleza. Bueno, uno de los principales motivos por los que me gusta andar por el bosque es que, bueno, aquí da gusto estar. No se oyen ruidos, el aire es puro y bueno, a mí me gusta estar solo y por aquí desde luego lo estoy. Tampoco quiere decir que siempre me guste estar solo, a mí también me gusta socializar. De hecho, pues bueno, me gusta encontrarme con gente por aquí por el monte que comparte un poco mi afición por los paseos por aquí y pararme siempre un ratito a a hablar con ellos y a compartir experiencias y bueno, todo ese tipo de cosas, ¿no? Hacer amigos más que nada. Por ahí parece que soy agente. Vamos a ir a saludarlos. Espera. Me encanta socializar.
¡Joder! Bueno, yo creo que ya está bien por hoy, ¿no?